Nyob zoo rau peb tsoom mloog sawv daws. Hnub no kuv Npis Thoj kuj zoo siab kawg li uas tau muaj lub sij hawm rov qab los ntsib peb tsoom phooj tsoom ywg sawv daws nyob rau saum huab saum cua no. Hnub no kuv Npis Thoj yuav los tham ib nqe lus hais tias peb cov tub hluas tsis nyiam hom hluas nkauj coj li cas, peb ib tsoom mloog sawv daws. Es lo lus yuav muab tham mus tom ntej no, kuv tus ua tij vam thiab cia siab hais tias yuav muaj nqis rau cov ntxhais los yog tias cov hluas nkauj. Yog tias lub sij hawm no koj tab tom yog ib tug hluas nkauj, thov koj muab koj lub sij hawm coj los mloog kuv tus ua tij tham thaum pib kom mus txog rau thaum xaus. Kuv tus ua tij vam thiab cia siab hais tias cov lus no koj yuav coj mus hloov koj tus kheej tau yog ib tug neeg zoo. Muaj tseeb tiag peb tsoom mloog sawv daws, peb ua tib neeg nyob leej twg leej xav tau txoj kev hlub kom ruaj khov, hlub ib tug kom kav ib txhis, tiam sis lub neej tiag tsis zoo li ntawd. Vim rau qhov tias peb txoj kev nyiam thiab txoj kev ntshaw nws sib txawv. Yog li ntawd hnub no kuv tus ua tij yuav los tham hais tias peb cov ua tub peb tsis nyiam hom hluas nkauj coj li cas. Yog li ntawd yog tias yog koj yog ib tug ntxhais, thaum koj mloog tag lawm, qhov twg uas koj tsis tau hloov los yog tias qhov twg raug rau koj, koj yuav tsum coj mus hloov kho kom zoo tshaj qhov qub, koj tus hluas nraug nws thiaj li yuav hlub koj tshaj qhov qub peb ib tsoom mloog sawv daws. Peb cov ua tub peb tsis nyiam hom hluas nkauj uas nws saib tsis taus nws tus hluas nraug los yog tias muab nws tus hluas nraug saib qis dhau lawm, tsis hwm nws tus hluas nraug, mus txog qhov twg muab nws tus hluas nraug lub npe, muab tej qe los yog tias yam tsis zoo ntawm nws tus hluas nraug coj mus tham qhia rau nws tej phooj tej ywg yam tsis txuag ntsej tsis txuag muag. Qhov no yog ib qho peb cov ua tub peb yeej tsis nyiam kiag li. Thiab peb tsis nyiam hom hluas nkauj uas lub siab nws me dhau lawm. Peb nyuag tawm rooj qhov twg xwb mas lub siab lub ntsws yeej xav kiag lawm hais tias peb mus tham hluas nkauj lawm. Txawm peb nrog peb tej phooj tej ywg tawm mus ua si ncaws pob qhov twg xwb los yeej hais tias mus tham hluas nkauj lawm, mus lawm ces yeej mus ntsib hluas nkauj lawm. Qhov no qhia hais tias peb kuj tsis nyiam ib yam nkaus thiab. Yog hais tias koj twb pom kiag ntawm koj lub qhov muag lawm koj mam hais, qhov no kuj yog ib yam thiab. Tiam sis yog hais tias koj paub tias nws tawm mus ua si lawm xwb, mus ncaws pob mus nrog phooj ywg ua si xwb es koj cia li muab liam hais tias koj tus hluas nraug mus tham hluas nkauj mus ntsib hluas nkauj lawm. Yog hais tias koj li ua li no ntau zaus ces yuav ua rau koj tus hluas nraug ntawd nws dhuav koj thiab nws ntxub koj, vim rau qhov hais tias nws twb tsis tau ua li ntawd tiam sis koj cia li muab liam li ntawd, ces ua ntau zaus mus yuav ua rau nws muaj kev chim siab tu siab hais tias kuv twb ua zoo tshaj rau tus neeg kuv hlub tiam sis mas tseem muab liam hais tias kuv mus tham hluas nkauj, ces nws ua ntau zaus yuav ua rau koj tus hluas nraug ntawd hais tias kuv twb tsis tau tham tiam sis koj pheej hais cuag no, muaj ib hnub kuv yuav tham rau koj saib. Ua los ua mus ces yuav muaj tseeb tiag yam li koj tau hais ntawd. Ib qho ntxiv thiab peb cov tub tsis nyiam hom hluas nkauj uas hnav haib haib xos mus taug tej kev, tus hluas nraug twg pom los yuav ua rau lawv qhov muag qaug lem, yuav ua rau lawv tus twg mas twb xav thov npawg tag. Qhia rau koj paub hais tias hom hluas nkauj zoo li no peb cov ua tub peb tsis nyiam. Peb tsis nyiam vim li cas ho tsis nyiam? Tej zaum nej cov ua ntxhais nej ho xav hais tias vim li cas twb hais tias tsis nyiam tiam sis pom tus zoo nkauj mas yeej tig mus ntsia, pom tus hnav hais xos mas yeej xav mus nrog hais lus. Qhia rau koj paub hais tias hom hluas nkauj zoo li ntawd, feem ntau ntawm cov tub los yog tias cov txiv neej lawv nyiam tham xwb, tiam sis qhia rau koj paub tias lawv yeej tsis yuav ib sim neej li. Lawv tham xwb, lawv yeej tsis yuav. Yog li ntawd koj txhob coj li ntawd. Yog koj coj li ntawd ces koj yuav yog ib tug hluas nkauj uas lawv nyiam tham xwb, tiam sis mas yeej tsis muaj hnub lawv yuav yuav koj. Yog li ntawd, yog tias koj yog tus ntxhais zoo txhob mus coj li ntawd, coj kom xub phaj, txog qhov twg kom luag tej saib tias yus yog tus neeg txim txiaj. Qhov no yog qhov zoo tshaj rau koj yog ib tug ntxhais. Thiab qhov ntxiv peb cov tub tsis nyiam hom hluas nkauj uas nyiam nyiam haus dej haus cawv heev. Ua li cas ho hais li ntawd? Vim rau qhov tias tus neeg peb xav tau nyob rau hauv peb lub neej peb tsis nyiam kom nws ho haus dej haus cawv heev. Peb xav tau ib tug tib neeg zoo, tsis quav dej tsis quav cawv coj los tab cuab rau peb lub neej mus rau yav tom ntej, tus ntawd thiaj li yog tus neeg uas peb xav hlub, peb xav yuav. Thov kom peb tsoom ntxhais txhua leej txhua tus nkag siab li ntawd. Yog hais tias koj mus haus dej haus cawv ntau dhau lawm, qhia rau koj paub tias feem ntau ntawm cov tub lawv tsis nyiam, lawv nyiam lub sij hawm koj haus dej haus cawv xwb, tiam sis mas tej zaum koj tsis yog lawv lub hom phiaj lawv yuav xav tau mus ua lawv niam tus me nyab. Kom koj nkag siab li ntawd, yog koj yog tus ntxhais xav txim txiaj yuav tsum tau hloov koj tus yam ntxwv, txhob mus haus dej haus cawv, Tej tag hmo, tej tug neeg uas koj twb tsis paub lawv twb yaum los koj cia li mus lawm, tseg kiag qhov no. Yog tias koj tsis yog hom neeg nrhiav noj li no, ces tseg kiag koj txoj kev no, es xyaum ua tib neeg zoo, ua tus neeg txim txiaj pub rau tus neeg koj hlub, ib hnub tom ntej koj txoj kev tu siab lub kua muag poob koj thiaj li tsis tau txais. Thiab peb cov tub peb xav tau ib tug hluas nkauj uas nws txawj hais lus, hais lus muag, txawj hais lus zoo, hais lus txhawb dej siab, kom peb ua dab tsi los nce tes. Peb tsis nyiam tus tib neeg uas tawm plaws qhov twg xwb mas niam khib ciaj khib tuag cuag li yuav mus tham hluas nkauj. Qhia rau nej paub hais tias nej khib khib dhau lawm nws yuav tsis zoo ib qho thiab. Nws yeej muaj nws qhov chaw khib kom haum. Qhov twg koj pom hais tias tsim nyog koj yuav hais koj mam li hais, qhov twg koj pom hais tias tsim nyog koj txhawb dej siab koj yuav tau txhawb dej siab. Txhob pheej ua thwb hais tias saib koj tus hluas nraug tawm plaws rooj mas cuag li muaj ib tug hluas nkauj tshiab los rawv ntawm nws lub pob pliaj. Thov tseg kiag txhob ua li no. Yog koj yog ib tug ntxhais zoo txaus lawm, qhia rau koj paub hais tias txawm koj ntiab kom koj tus hluas nraug khiav los nws yeej yuav tsis khiav, txawm koj hais kom nws mus los nws yeej yuav tsis mus, nws yeej yuav los hlub koj ib leeg nkaus xwb. Thiab qhov ntxiv peb cov tub tsis nyiam hom hluas nkauj uas thaum peb twb sib sib hlub twb sib nyiam sib tham los ntev tau ntau lub xyoo lawm, tiam sis thaum muaj kev sib pliv phaj los yog tias ua yuam kev me ntsis, es txawm siv muab txiav kiag duab coj mus tso kiag rau hauv Facebook los yog tias WhatsApp los hais tias, kuv tus hluas nraug mas niam tsis hlub kuv, niam siab coob npaum li ub li no. Tus ua tij kuv thov qhia rau hais tias, yog koj yog ib tug ntxhais coj li no, thov koj hloov koj tus yam ntxwv no thiab. Koj ua li no ces yuav ua rau peb cov ua tub nws tsis nyiam koj, thiab yog tias thaum koj muab ua li no lawm ces zoo tas li koj tsis txuag koj tus hluas nraug lub ntsej muag. Koj muab coj mus nthuav rau ntiaj teb saib, thaum nws zoo li no lawm ces yuav ua rau koj tus hluas nraug ntawd nws muab txoj kev me siab thiab nws ntxub, nws tsis nyiam hom hluas nkauj los yog tias hom poj niam coj li ntawd. Ces yog tias koj coj li ntawd nws yeej xav tau lawm tias yog ib tug hluas nkauj nws coj zoo li ntawd, thaum ua hluas nkauj nyob xwb twb coj li ntawd, twb tsis txuag yus lub ntsej muag, twb tsis hlub yus, ces lwm hnub yus tau mus yog yus tus me niam tsev los ntshe nws yeej yuav coj li ntawd. Ces thaum nws paub hais tias koj yog tus hluas nkauj coj li no, ces nws yeej yuav tsis hlub koj, nws yeej yuav tsis ua siab zoo rau koj. Yog tias nws hais ob peb zaug tag koj tsis hloov, ces yuav ua rau nws muaj kev me siab, nws yuav tsis tham koj. Koj ua ib tug hluas nkauj nyob yuav tsum tau saib tau hwm koj tus hluas nraug. Txawm thaum hais tias koj mus yog ib tug nyab los yog tias yog ib tug niam tsev lawm, koj yuav tau hwm koj tus txiv tsev ib yam nkaus thiab. Ua yam li lawv hais, tsis txhob muab koj tus txiv lub taub hau tsuj rau hauv av. Koj yog tus ntxhais los yog tias yog tus niam tsev, yuav tau hwm tau saib koj tus txiv yog yam siab tshaj nyob rau ntawm koj lub neej. Es peb tsoom mloog sawv daws, yog yuav muab tham mas nws tshuav ntau yam heev yuav tham tsis tau tag, tiam sis kuv tus ua tij kuv yuav muab tham ib nyuag qho me luv luv coj los tso tseg li no xwb. Thaum peb mloog tag lawm yam twg kuv tham yog los peb kuj khaws coj mus siv. Muaj qee lo qee yam kuv ho tham tsis yog los kuv tus tham kuv kuj vam thiab cia siab hais tias peb tsoom mloog txhua leej txhua tus, nrog rau cov nkauj cov muam, nrog rau cov phooj cov ywg nej yuav zam lub txim pub rau kuv tus tham thiab. Es peb mam li los mus sib ntsib nyob rau daim tshiab los tias zaj tshiab tom ntej. Thaum peb mloog tag lawm tsuas thov hu ib lo lus zoo rau kom peb txhua leej txhua tus tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Peb mam li sib ntsib nyob rau zaj tshiab tom ntej, thov ua tsaug ntau. Koj yuav nrhiav